Tutti i pro? Ah, solo noi due! Siamo nabbi Nabbi, guarda che schiena Vai, metti sei pronto E vabbè, sei, io sono nabbo Metti pronto, scheletro, veloce Scheletro Ho lo schiena nabbo Vabbè, vabbè, metto la schiena nabbo o calza maglia? Calza maglia Ma l'ha scoperto Ma non è vero Vabbè, ma comunque ci credete Dietro a voi, lo sapete Dietro a voi lo sapete che c'è un cubo Lo so E lo so che uscirà Ma l'ha senso 8 Madonna mia Però ma tu non so scherzare Ma tu Emanuele, tu credi agli spoiler degli youtuber? Allora, che esce veramente? In realtà, Alessi, un po' di probabilità c'è che ritorni in cubo Sì, ma non è sicuro Lui dice che è sicuro È sicurissimo Ci sarà il cubo di nuovo Cosa? Forse Non ho capito, co Guarda, Cosimo Capitan Blazer Guarda, Cosimo, guarda, co Io gli ho sbloccato il piccone d'erreo dei ghiacci Bellissimo Andiamo a spiaggia, raga No, andiamo a spiaggia No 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 Ah, sì, sì, lo so Come si chiama il tuo amico? Cosimo Cosimo Riuscire un secondo a rientrare E saccare le cuffie Saccare le cuffie E riattaccale Eh, un attimo Cioè, facciamo aprire la testa Eh, anch'io È per quello che volevo venire qua Raga Water Warning Raga, venite tutti alla mia casa Raga, veloci Raga, uno spoiler incredibile Raga, uno spoiler incredibile No, raga, devo fare clip, clip, raga Clip, clip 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 Clip